Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Bida budi chisa namroro silroroaniko ra·bana man·a ine dakchakgipa skotong minister agana. Robibar salo cherry blossom-ko ong·atengani gimin jegal soenganina tourism minister aganchakanga. Balughat sub center-ko Mahendraganj MLA nokdonggae on·anga. Meghalaya Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Scheme 2023-ko cabinet ra·chaka. Anga Chino CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. A·gilsako bida budi dongjagenchimode mamingba ong·na man·ja, maina bida budi chisa a·songo namroro silroroaniko ra·bana man·a ine Budbar salo Meghalaya Board of School Education-ni bilsi 50 gapaniko manichakatanio Meghalaya a·dokni dakchakgipa skotong minister Sniawbhalang Dhar parakataha. A·dokni dingtang dingtang biaprango skul nokrangko namdapatna gita tangka paisarangko chamengani gimin a·dokni skotong minister Conrad K Sangmako mitelplangengon ia sorkari lekka porani kamrangna gisik on·bate kamko ka·engani giminsa a·doko lekka porani gadangko tangdoatna gita a·dok gimikon skul nokrangko namdapatenga ine dakchakgipa skotong minister parakataha. Education is universal. I'm very happy to see today here some of our students from Arunachal. You see, they join us and they did a beautiful song, Arunachali. This is a part to share the celebrations together. The hall is very small. Now the education system in the state, in the whole country as a whole, it really promote very fast. Frankly speaking, even me myself, I think all of us agree. You see now in your own home, in your own family, your children 2, 3 years, nobody should, you didn't give them the mobile to see. They teach us in that. Class 3, class 4 student nowadays. So anyway, challenge is there, rough road is there, but there is a solution to every problem. I should say this. There is a solution to every problem. No one is master in this world. I should thank our Chief Minister, Conrad K Sangma, under his leadership. The education sector, we have changed in so many ways in terms of rationalizations, and recently we formed the Commission on Education or Education. We try to see what are the classroom, what are the additional classroom required. Recently, government has sanctioned hundreds or hundreds of numbers of additional classroom. Some school we have sanctioned 2 lakh, 4 lakh, 5 lakh to improve. Some school need renovation, the whole building. Some school need only roof. Some school need benches. Some school need computer. Yes, we are trying from government. Ia manianio a·dokni Education Minister Rakkam A Sangmaba dongpae jinmana aganprakangengon MBOSE-ko a·bachengataoni da·ona kingking an·tangtangko on·kange kam ka·enggipa manderangko mitelplangenba niksamsoani gnang kamrangko ka·dilengahani gimin a·dokni skanggipa skotong minister Captain Williamson A Sangmakoba mitelangaha. Gitcham dilgiparang a·songo lekka poraniko tangdoatna chanchisamsoe kamrangko ka·enba pangchakaniko songe donangaha ine janapatengon uamangni ian dakgipa pangchakaniko songe donanganichisa da·alo a·dokni manderang lekka porani gadango tangdona aro janggi tanganio chu·sokgiparang ong·na man·aha ine Sangma parakataha. Education department, every individuals and leaders of the past has shaped this beautiful journey of our state till today. My dear friends, my dear students, the leader of the past of our state has laid the foundation for every individual of our state by laying the foundation and establishing the Meghalaya Board of School Education. Friends, Meghalaya Board of School Education has contributed and shaped and coordinated with every individual future that has been shaped as of today. Ia tom·anio dingtang dingtang sorkari officer-rang, dingtang dingtang skul aro college-ni skigiparang, chatro chatrirang aro gipinrangba bakko ra·angtokaha. Ia manianio a·dokni mongsonggipa jat gittam chong·motan Garo, Khasi aro Jaintiarang an·tangtangni dakarikanirangko mesokanichi aro chrok mesanirangchi programko an·saobatataha. MBOSE-ko 1973 bilsio a·bachengatahachim aro uandaken ia bilsio bilsi 50 gapaha. Ia bilsi 50-ni gisepo MBOSE a·doko songdongenggipa aro poraienggipa chatro chatrirangna a·gilsakni seng·ani aro ue ma·sianirangko on·enba bang·a dakchakanirangko on·angkuenga. Robibar salko man·chape ia bilsio Cherry Blossom Festival-ko ong·atenganina jegalsoenggiparang dongani gimin a·dokni Tourism Minister Paul Lyngdoh antio salsa mangmangsan rongtalaija indiba pilak salan rongtalgipa ong·a ine aganchakaniko on·angskaha. Iani bidingo Lyngdoh Budbar salo kobor ra·timgiparangna agananganio antio salsaba badiaba antio manderangna dingtangmancha ong·e rongtalgipa ong·a aro bangki salrangde rongtalgipa ong·ja ine agana gita man·jawa. Aro ian dake agananiara kraa ong·ja. Maina an·chingna salantian gamchata aro rongtalgipa salan ong·aia ine Lyngdoh aganangaha. Ia bilsini Cherry Blossom Festival-ko re·baenggipa November jani 17 tarik Skurbar saloni a·bachenge 19 tarik Robibar salona Bhoirymbongo ong·atna manchisoenggipao Robibar salko man·chape ong·atenganina Sendur, Tipkur, Tipka, Engriu Hynñiewtrep dolni jegalsoenganina Paul Lyngdoh dake aganchakaha. Every day is holy, every day is precious, every second is precious. There is not just a particular day in a week which is holy, and the rest of the week then become unholy. So I don't think it's really worth commenting on. South West Garo Hills a·jani Balurghat songo donggipa Sub Center ba Urban Health and Wellness Center-ko Budbar salo Mahendraganj MLA Sanjay A Sangma nokdonggae on·angaha. Ia Urban Health and Wellness Center-ko nokdonggae on·angani somoio Zikzak MDC Akhtar Ali, Balurghat songni nokma, South West Garo Hills-ni ADC YW Momin aro jolo songdongenggipa manderangba dongpae bak ra·angtokaha. Balurghat songni Urban Health and Wellness Center-ko nokdonggae on·anganio Mahendraganj MLA jinmana aganprakangengon ia Urban Health and Wellness Center-ko nokdonggae on·anganio ua Balurghat songni manderangna baten kusi ong·enga, maina ian Balurghat jolo songdongenggipa manderangna bang·a namgni ong·gnok ine parakataha. Ia health center-ko manderangni namgnina jakkalna man·a gita songni manderangko, health department-o kam ka·enggiparangko aro dingtang dingtang dolrangko bakrime kam ka·china gitaba ua didiangaha. Na·songna bate anga an·tangan kusi ong·bata da·al. Maini gimin, ia Health and Wellness Sub Center-ko ia Balurghat songo backward biapo iako man·baanina. Bilongen aiwanggipa sal ong·a da·al. Jeba ong·bo, ia gimikan Nokgipani ska. Dingtangmancha anga Nokgipa Isolko jingmani pal da·alo anga gisik ka·tongchi mitelchina ska. Inoni gitcham manderang, da·o gita budeparang, buchumarang, baita kosto ong·e janggi tanga, iarangkode na·songsa uibataijok chinga bate. Niam gita aro niam gri ramarango palbadinge cha·enggipa manderangko ma·sina man·a gita Budbar salo Meghalaya Cabinet Minister Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Scheme 2023-ko ra·chakangaha. Ia scheme-ni bidingo kobor ra·timgiparangna talataniko on·angengon ramarango ma·manti bosturangko palbadinge cha·enggipa manderang skanggipao Election Commission of India-ni on·gipa Election Photo Identity Card dongna nanggen aro Meghalaya a·doko komibeoba bilsi 3-na songdonggimin ine sakkiko on·gipa certificate dongna nanggen. Gnigipao uamang apsan biapon komibeoba jadokna palbadinggipa ong·na nanggen aro unbaksana Shillong Municipal Board-ni a·palo palbadinge cha·enggiparang bading chiwalani license dongna nanggen ine sorkarina ku·attimgipa Paul Lyngdoh parakataha. You see, as I mentioned earlier, under this central act, okay, the state had only adopted the act in 2022. Yes. Right. So that was just last year. And today, the government, if you talk of government, this government is barely 7 months old. So, Now that we are seized of the enormity of the problem, we are determined to, as I said, have a fine balancing between somebody's need for livelihood and others' need for safety and free movement and not causing inconvenience to pedestrians or motorists, which is why this scheme has been envisaged and approved by the cabinet today. Ia Meghalaya Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Scheme 2023-ni ning·o ramarango palbadinge cha·enggipa manderangni janggi tanganiko nirokan baksana ramarango apchangket ong·ani aro rama gita re·ruraenggipa manderangni naljokanirangko nirokna gitaba kamko ka·gen ineba Lyngdoh parakataha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.